Kei Peppa vok. Amah pen ka naunau George. Amah Nunu vok. Tua khit ciang Papa vok. Peppa vok. Puannawi. Tuni guahzu ahih manin Peppa le George a pua ah kimawl thei lo uh hi. Papa, tun guah theu ta. Ka kimawl ta uh dia? Ha ha. Aw le, va kimawl vo le. Peppa in buannawi lakah dian nuamsa mahmah hi. Ken buannawi lak nuamsa. Peppa, buannawi lakah na diang nop leh na boot but phot aw. Sorry, Nunu. George zong buannawi lakah diang nuam hi. George, nang zong hiah na diang nop leh na boot va but phot aw. Peppa in a nau don nuamsa mahmah hi. George, buannawi va zong lai ni. Peppa le George in nuamsa mahmah uh hi. Peppa in buannawi a neu khat mu in, George in zong buannawi a gol khat a mu hi. En o George, hua takah buannawi golpi khat om. George buannawi golpi sungah diang nuam masa hi. George, na khawl. A lauhuai hiam hong en phot ning. Hoi ei, lauhuai kei ei leh. Sorry, George. Buan hi lel ei. Peppa le George in buannawi lakah kimawl nuamsa mahmah uh hi. Hong pai o George, Papa va lak ni. Ka laisai. Papa, Papa, ko bang hih na theih zawh leh? Na khawl vo. No TV en en hi lo maw? Hi lo, Papa. No kisil maw? Hi lo. Ken thei, buannawi lakah na kimawl ve vo leh. He he, Papa. Ko gel buannawi lakah kimawl mah. Ho ho, en sin na ni dan uh. Ew. Poi kei, buan hi lel ei. Nunu nong mu ma sil siang kha mengmeng ni ei. Papa, ka kisil khit uh ciang, nang le Nunu zong nong kimawl uh dia? Eh, huan sungah kimawl mah ni ei. Peppa le George in a boot uh bulh hi. Nunu le Papa ten zong a boot uh bulh hi. Peppa in buannawi lakah kimawl nuamsa mahmah hi. A vekpi un buannawi lakah diang nuamsa mahmah uh hi. Oh, Papa vok. Buan tak ci maw biat buan? Buan hi lel e.